Ok. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Nos ke yama bo danki, Señor, pa e Sabat santu ku bo por duna nos. Danki, Señor, pa tur e bendicionnan ku bo tin prepará pa nos durante e Sabat aki. Danki, Señor, ku nos por deskansá durante e dia djawe i nos por reflehá riba bo i riba tur e kosnan bon ku bo a hasi pa nos. Danki, Señor, pa tur e bendicionnan ku bo por a duna nos asina ku nos rumannan por a duna testimonionan, Señor, kon grandi bo ta pa nan. Sigui bendicioná nan grandemente, Señor. Awor ku nos ta bai den e estudio tambe, Señor, nos ke pidi bo, Señor, ku bo por laga bo Spiritu Santu por kompañá kada un di nos. Habri nos mente i nos kurason pa nos por komprondé i nos por siña, Señor, asina ku nos por pone nan na práktika den nos bida i nos por kompartí tambe, Señor, ku esnan ku no konosé bo ainda. Laga bo Spiritu Santu por sigui guia nos durante e dia djawe, Señor, e Sabat Santu aki. Nos ta pidi, Señor, pa esnan tambe ku no a subi ainda, Señor, pa nan tambe por wòrdu bendishoná i nan tambe por kompartí, pa nan tambe por disfrutá di bo palabranan. Keda huntu ku nos, nos ta pidi huntu ku pordon nos piká i nos faltanan, den e nòmber santu i dushi di Kristu Hesus. Amen. Amen. Danki hermana Chetty pa e orashon. Ok, nos ta bai den e tema, laat me wak ke ta kambia mesora aki nan. Ok, nos ta bai den e tema di awe. Ok, dus manera semper lo ta great si tin rumannan tussendoor por lesa e versnan ku ta bin riba pantaya, anto asina huntu nos ta lesa, studia e palabra di Dios. Ok, manera hermana White ta bisa, tin un cita ta bisa, ok, nos mester di mas estudio i ménos predikashi. No ku predikashi ta malu, pero e ta bisa mas estudio ta mas mihó. Dikon? Pasobra tin bes den estudio bo por bai den detayes. Bo sa kon pasa den e vèrsnan kue, kompará skritura ku skritura. Anto e hende ta bisa, An, awor mi a komprondé dikon. Pero tin bes den un sermon e ta bai un tiki rápido, anto tin bes e hende no a komprondé tur kos. Tin hende ta kapta kon lié, tin hende ta un tiki mas slow. Anto p'esei e studio di Beibel ta hopi importante. Ta p'esei mi gusta mas e studio ku prediká. Ta bèrdat? Mi gusta i den mi mes tambe ta siña mas, mi tambe ta bai mas profundo. Mi ke men e ta yuda mi mes hala mas serka di Dios, hasi mas orashon, studia mas, komprondé kon mas mihó ku simplemente djis tres un sermon. Ok. Amen. Ban pa nos drenta. Ok. Nos wak un ruman ku por lesa e sita ariba. Kaminda e ta mustra nos ku nos tin mester di un reforma i un revivamentu. Ok. Tin ruman por les'é? Los cristianos. Ok, tu ruman por lese. Ok, dal bai. Los, ah. Dal bai. Sí, dal bai. Hermano, pague mic back. Dal bai, Ok. sende no. De ¿Cuál es un arriba? Sí, los cristianos. Ok. Los cristianos deben prepararse para lo que pronto ha de estalar sobre el mundo como sorpresa abrumadora y deben hacerlo estudiando diligentemente la palabra de Dios y esforzándose por conformar su vida con sus preceptos. Dios pide un reavivamiento y una reforma. Es la historia de, la, de Profetas y Reyes 4, 6, 1. Ok. Dus Dios ta pidi kiko? Un reavivamentu i un reforma. Tremendo. Laat ons bai. Ken por ese di dos? Mei mei. A mi por. Ja, dal bai. Un reavivamiento de la verdadera piedad entre nosotros es la mayor y más urgente de todas nuestras necesidades. El buscar esto debe ser nuestro primer trabajo. Ok, tremendo, danki Ron. Dus, buscando un reavivamiento, un reforma, mester ta nos promé trabou. Ok, e di tres, ken por lese? E ta bisa, a, ha llegado la hora de hacer una reforma completa. Cuando ella principe, el espíritu de oración animará a cada creyente y el espíritu de discordia y de revolución será desterrado de la iglesia. Ok. Dus wak e bisa ele, a yega e ora di hasi un reforma no mitar, sino kompleto. Anto ora ku esei tuma lugá, mi no ta bai mira mi ruman mas, mi no ta bai wak e mas komo kiko e ruman ta esei, e ruman ta esaya, pasobra bo no tin e tempu ei mas. E tempu ta pa bo hala serka Dios, yuda otro hala serka Dios. Kende bo no tin tempu pa otro kos mas ku no ta di balor. Ok, dus un reforma kompleto ta nesesario. Awor nos ta bai drenta di e studio. Esei ta djis e background pa nos por kana drenta den dje. So dikon nos ta bai tiki tiki komprondé e tema di hustifikashon pa medio di fe, kon e tin ka den otro. Anto yora nos tin ku ku e base, ta p'esei nos ta bai den e e tres sitanan ei pa nos por drenta. Ok, awor e ta bisa yora ei kon e kreashon di Dios tabata i kon Dios a krea e kosnan den nos mundu. Kon Dios a krea kos? Dios a krea kos malu, mas o ménos, kasi bon, pero tòg no dje bon. Kon Dios a krea e mundu? Perfecto. Perfecto. Ok. Hopi bon. Hopi bon, perfecto. Ban wak. Génesis 1, 31. Tin ruman ku por lese? Ya, dal bai. I Dios a mira tur loke el a traha, i ata, tur kos tabata masha bon. I tabata atardi i tabata mainta, e di seis dia. Ok, tremendo. Dus Dios di wak ata tur kos tabata masha bon. Ke men Dios no bisa e kos ta mas o menos. E e ma traha un ko mas o menos. E en keda bon hola. Mi tòg kue e mata aki pinté un tiki mas bèrdè. So e ta muchu doorzicht. No. Dios a traha tur kos bon. No tin fayo den Dios su kreashon. Awor wak awor. E ta bisa kon Dios a krea E angelnan awor den shelu, pasobra Dios a krea e mundu, pero promé ku e mundu el a traha angel, kon e angelnan tabata ta? Tin ruman por les'é Ezekiel 28, 13 i 15. Tin ruman por les'é? Ya, dal bai. Bo tabata na Eden, e hòfi di Dios. Bo tabata dòrná ku tur sorto di piedra presioso, rubí, topasio i djamanta, berilio, oneks i jaspe, safiro, turkesa i esmeralda, i e obra di arte di bo di bo monturanan i bo skarnirnan tabata di oro. Riba e dia ku bo a wòrdu kreá, nan a wòrdu prepará. Jesinku ta bisa, Bo tabata perfekto den bo kamindanan for di e dia ku bo a wòrdu kreá, te na e momentu ku inhustisia a wòrdu hañá den bo. Ok, tremendo. Dus, aki nan bo ta mira, aki nan ta papiando spesífikamente di Lucifer, pero logis no Lucifer so, sino tur e sobrá angelnan a wòrdu kreá perfekto. P'esei e versíkulo diesinku ta bisa, Bo tabata perfekto. Ah, ok, for di e dia ku bo a wòrdu kreá. Dus, angelnan, den e kaso di Lucifer, i souiso e otronan tambe, a wòrdu kreá perfekto. Dus, mundu tabata perfekto kreá, angelnan tabata perfekto kreá. Ban wak kiko mas Beibel ta bisa nos. Si tur kos tabata bon, Di gran manera, anto fo'i unda maldat a bini? Ban wak e o. Génesis dos, ken por lese? I e vèrs dieseis i dieshete. E mandato, esta e lei di Dios ku nos ta bai haña den e hòfi di Eden. Oké, dal bai. Tin ruman ku por lese? Sí. I Señor Dios a ordená e hòmber, bisando, Di tur palu di e hòfi bo mag kome libremente, ma di e palu di konosemiento di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje, lo bo muri sigur. Tremendo. Danki hermano. Ke men, e ta bisa e ora ei Dios a stablesé un órden. No ta bèrdat? Génesis dos diesshete, mustrando eigenlijk, mi ta duna bo tur e palunan. Adam, tur kos, tur kos. Abo ku Eva, Tur kos ta pa bo, pero eksepshon di e palu di konosementu di bon i malu. Ok? Dus for de rest, bo por kome tur fruta, un gran apel, apeldam, pera, bakoba, tur, kome tur. No mishi si ku e palu. Eigenlijk no kome dje fruta di e palu ei, so dia bo kome, lo bo muri sigur. Dus, ora nos wak bek kreashon, kreashon tabata masha bunita. No ta berdad? Nos tin gana di yega einan, no? Wak, ora bo mira e potret, mas o menos, ah, bou di nos imaginashon, pasobra esaki ta pintá a base loke, loke nos konosé. Pero Dios sa ke ta mas bunita ke esaki ainda, no ta berdad? Anto, Ora nos mira esaki nos a bisa, Homber, wak un mundu ku nos ta biba den aki, corona, QR code, kiko, ha, Putin ku bom aya banda, Ukraina. Ai nos a bisa, ai nan, Señor hiba mi aki pa kaba, no ta bèrdat? Nos tin gana di bai shelu pa kaba sinta bai dje leon, awor ki bo sinta bai dje leon, ta kome bo, ta bèrdat? Pasa man bai dje tigernan aki. A kue kolebra hunga kuné. Dus nos ke yega einan, pero asina Dios a krea e mundu, perfekto. Ta tin kuenta di miedu den e, no ta tin miedu. Di bèrdat hopi hende tin miedu, pero Dios no krea hende ku miedu. Miedu tin di hasi, Beibel ta siña nos, ku piká. Ta dor ku piká drenta miedu a bin. Oke, ban wak awo. Dus nos tin bai diagnostiká awoki pa nos bai wak unda e problema ta sinta kiko realmente a pasa. Ok, ban wak e ora ei kon maldat a drenta nos mundu. Ok, ken por les'é? Génesis 3, versíkulo 1 na promé lugá te ku 6. Despues un otro hende sigui rese sobra. Interesa. Sí? Dal bai. Awor e kolebra tabata Tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku Señor Dios a traha. I el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios a bisa, Bo no mag kome di ningun palu di e hòfi? I e muhé a bisa e kolebra, Di di fruta di e palunan di e hòfi nos por kome, ma di fruta di e palu ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa, Boso no mester kome di dje ni mishi kuné, pa boso no muri. I e kolebra a bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri, pasobra Dios sa ku e dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios, konosiendo bon i malu. Ora ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda i ku e tabata un delisia pa bista i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, El a kohe, el a kohe di su fruta i a kom'é, i el a duna su esposo tambe ku tabata huntu kuné, i el a kom'é. Ok. Dus aki nos ta mira kon e kolebra awo a bai bin ta gaña e Eva kinanan usando e palabra di Dios mes, twise djis un tiki, kaminda Dios a bisa lo bo muri sigur, e di no, siguramente boso lo no muri. Dus el a kambi'é, Eva tambe a añadí. Dor di bisa Dios di no mishi kuné, siendo ku Dios no bisa esei, Dios ta bisa solamente no kome fo'i dje. Wak Dios ta spesífiko i Dios ta un Dios di detayes, i ora Dios bisa un kos ta asina e ta. Asina bo kambi'el ta bira problema. Pero oke, nos ta sigui awor. Steven. Ya. Steven, mi mag pone un kos? Sí, dal bai no. Bo bai terug na e. Sí, e versnan, oke. Bueno, pasobra e teksto aki, ok, e ta bisa no kome ni mishi, anto ora ku nos ta papia un bia den un un ta tin un kombersashon, anto ora ku mi a bisa ku e no ta para skibí, nan ta bisa mi pero e ta bisa pero ora ke ku e fruta el a mishi, pero mi ta bisa pero Dios a bis'é solamente no kome di dje ni mishi, ya naturlijk bo tin ku mishi kuné kue, pero e no ta pone si pa bo no mishi the name ni na e palu. Juist, juist. Korekto. Pasobra eigenlijk, wa, Dios no a bisa e detayes ei. Pasobra manera, bèrdat manera hermano ta bisa, pero bo tin ku, pa bo kome bo tin ku e tene. Bo komprende? Pero Dios no a bisa e detaye ei dikon, pasobra e momento ku bo mishi kuné ainda nada no ta sosodé. Bo komprende? Ta ora bo kome e asuntu ta tuma lugá. Bo komprende? Dus bo por mir'é, bo por mir'é mesun kos, tentashon. Tentashon eigenlijk, e tentashon no ta piká. Kai den e tentashon ta bira piká. Ta bira piká, si. Juist. Dus den e kaso aki tambe mishi, ok, e mishi ta un tentashon, pero ainda bo no kai den dje. Ta ora bo kome bo a kai. Dus ainda ku Eva por a mishi, e por a hala atrás bisa, e e no, warda, mi ta bayendo muchu leu, Señor yuda mi, la mi kuri bai sega mi kasá, m'a mishi kuné sí, pero ainda mi kome, dus ainda ta tin chèns di hala atras. E ta por. A mir'é? Sí. El a. Anto mi ta mir'é tam. Oh. No so mi ta mir'é tambe ku e agregamentu di kos akinanan, Juist. asina ki nos tambe den dia aki tin bia Bijbel ta bisa nos un kos, pero nos ke agregá algu mas erbij. Korekto. Terwijl ku e manera ku Dios a bis'el ya e tin e kracht kaba. Korekto. Juist. Bèrdat. Manera hermana a bisa. I nos a deal kuné den e tema numero dos. Den e tema numero dos, e les dos. Nos a mustr'el ku hermana White a bisa den e buki di Historia de la Redención, ku dor ku Eva a añadí, Diabel a tuma ventaha riba dje. De pidi, diabel a tuma ventaha. Pasobra dor ku enemigu sa Dios un bis'é, anto awor e ta usa esei pa hib'é mas leu. E ta bis'é den historia de la redenshon. Ok, Nela ta tin un pregunta òf un opservashon? Si mi A mi interap. tambe, a mi tambe tin un, Steven. Ok. A Si, mi dal tin bai. Dal bai. Um, mi ta comprende, no, cu um, un pregunta taba sonando, ora cu Eva a come e apel, e tabata ta su so, anto despues el a bai cerca Adam, el a duna Adam pa come. Pero aki nan ta escribi cu el a come apel, anto duna su esposo cu tabata hunto cune. Sí. Kico ta Correcto. berdad awo? Sí, ta esei Bijbel ta bisa. Si nos bai na e, e siguiente, si nos bai na e siguiente, bo ta mira, um, no, eigenlijk aki na mes, den e vers eigen nummer 6, kabamentu, e parti kòrá, Sí, e sí, ta sí. bisa, el a kohe di su fruta i a kome, i el a duna su esposo tambe ku tabata huntu kuné, i el a kome. Dus Eva kome promé, Sí, i pero nan despues el a tabata duna. No, huntu el a bai laga Adam. Nan tabata huntu. Despues Adam a bin. Pues e momento ku e tabata kombersá ku e kolebra ta su so. E ta bisa eigen, despues el a bin. Bon, Beibel no ta bai den tur detaye bisa Adam tabata sinku meter leu, etc. No. Beibel bisa bo dirèkt despues el a kome i el a duna su esposo. Pero su esposo souiso a bin despues. Ora ku Eva ya a kome kaba. Ok, mi a komprendé. Sí. Ta tin un hermana mas, ta sigur mi ta tin un hende mas tambe ta tin un, promé nos sigui. Nos, ok, si e persona no ta ei, e a reportá despues loke duna. Ok, tin un persona ku ke lese shete te ku diestres. Sí, mi ta lese. E ta bisa, E ora ei wowo di nan tur dos a habri, i nan tabata sa ku nan tabata sunú. Anto nan a kose blachi di figo pega na otro i a traha lanterna pa nan mes. I nan tabata tende e zonido di Señor Dios kanando den e hòfi den aire fresku di dia. I e hòmber i su esposa a skonde pa e presensia di Señor Dios meimei di e palunan di e hòfi. E ora ei Señor Dios a yama e hòmber i a bis'é, Unda bo ta? I e hòmber a bisa, Mi a tende e sonido di bo den e hòfi i mi tabatin miedu, pasobra mi tabata sunú, p'esei mi a bai skonde. I el a bisa, Ta ken a bisa bo ku bo tabata sunú? Bo a kome di e palu ku mi a ordená bo pa no kome di dje? I e hòmber a bisa, E muhé ku bo a duna, ku bo a duna pa ta huntu ku mi, ta el a duna mi for di e palu i mi a kome. I e ora ei Señor a bisa e muhé, Ta kiko e kos aki ku bo a hasi? I e muhé a bisa, E kolebra a gañá mi i mi a kome. Amen. Juist. Kome e kolebra gañá mi i mi a kome. Tur a bende falta riba otro. De bèrdat? Ok, dus aki bo ta mira tin un parti hopi importante ku nos ta bai deal kuné segun nos ta bai avansá den e tema numero dos, mañan ku Dios ke. E ta bisa ki nan eur tur dos awor nan wowo a habri. Mira, nan wowo ta habri, pero e pregunta ta ta, nan tabata siegu? Nan tabata kana wowo será ora nan tabata kana den hòfi? No. No, ta bèrdat? Dus ora e bisa nan wowo a habri. E ta nifiká eigenlijk awor nan a haña un, laat nos bisa asinki, un komprondementu, awor aki nan no ta inosente mas. Awor aki nan no ta e mesun kos. Wowo hopi bia ta nifiká tambe sabiduria. Ok, ta p'esei bo tin tambe, hopi di nos konosé all seeing eye, komo e, e wowo tambe riba e piramid ku e dòler ei, ku ta nifiká tambe di un banda sabiduria. Ok, dus den e kaso aki e wowo, dus nan a haña sabiduria, nan a haña un konosementu, un konosementu den e kaso aki di bon i malu. Promé nan tabata inosente, pero awoki nan a purba i awoki nan a haña e no ta inosente mas. Awo, ki nan a hasi? E ora nan a realisá awo ku nan tabata sunu. Promé nan tabata sunu, nan no realisá, pero awo sí. Anto e ora nan a disidí e ora ei pa tapa nan desnudes, kose blachi di figu i traha lantera òf paña pa nan mes. Anto awor e problema ta semper nan a gosa di Hesus, nan a bishita nan, Dios ta bishita nan den e hòfi, pero awor diripiente nan tin miedu. A mira? Dus miedu ta bin dor di piká. Dus awor nan tin miedu. Wak, mesun kos ku ora un mucha ta hasi malu, no ta bèrdat? Bo ta bis'é, no mishi ku tal kos. Bo ta mira ku manera e hasié malu, bo ta ripará. Boso ta skonde, no ta bèrdat? E ta kore skonde, òf si e tin un kos den su man, e tin su, ah, su man trae su lomba. Dus e mucha tin un akshon ta hiba ora ku e hasi algu ku ta robes. I den e kaso aki, e akshon di Adam ku Eva tabata kon? Kuri skonde for dje presensia di Dios. Anto Dios a yama nan. Check. Dios a yama nan akinan pa ok overhoor nan. Ki a pasa? Dikon dikon bosan tin miedu? Dikon boso normal bosan ta binse ka mi pero awor bosan ta manera skonde, bosan ta manera terughoudend. Ki ki ta pasando? Akaso boso a kome dje palu ku mi a ordena boso pa no kome di dje? Anto e rei homber di, Wèl, te muhé ku bo a duna mi ta tabata fout. Steven, Sí, dal bai. Señor a puntra nan, Akaso bo sa kome di e palu di bon i malu? Pero eigenlijk, laga bisa, Señor tabata sa kaba ku nan a komele, tòg? El a djis puntra nan pa wak ki nan ta bisa. Sí, korekto. Wak, Dios eigenlijk sa tur kos. Bèrdat? Dios konosé tur kos, e sa e futuro foi e komienso. E fin foi di prinsipio, manera Isaías ta bisa el. Dus Dios sa, pero kita e kos, Dios ke pa nos realisá nos kondishon, Dios ke pa nos komprondé unda nos ta pa nos mes. Dus e vraag ku, e pregunta ku Dios ta hasi no ta pa Dios mes, ta pa nos. Mesun ku e huisio, pasobra esaki ta un forma di e huisio investigador. Ok, ku nos ta bai studia mas den otro lesnan ku ta bai bin mas den futuro. Dus e huisio investigador atrobe no ta pa Dios, sino ta pa nos. Pa nos realisá, ok, an esaki tuma lugá pasobra, etcetera, etcetera. Bo ta kòrda Ada, Abraham tambe, Dios a bis'é tene ki mi ta bai destruí Sodoma i Gomora. Pero e ora ei, Abraham a puntr'é, Wèl, Señor, si tin tantu den e siudat, lo bo destruí? Dios di, Nò, mi ta destruí. Si tin tantu, Dios di, Nò, si tin tantu, Dios, Nò. Despues Dios a bis'é, Wèl, wak, ta dor ku no tin niunu, ta p'esei. Dus Dios ta ke pa Abraham komprondé dikon e ta bai destruí Sodoma i Gomora. A mir'é? Pa Dios, pa nan mira ku e Dios ta un Dios hustu. Den e kaso aki, E rason ku Dios ta bai saka nan fo'i Eden, nan mester a komprendé ku ei ta pa nan motibu. No ta Dios ta malu, Dios ta perfekto, el a krea tur kos bon, ma ta boso a faya. Ta pa e rason ei mester saka. Awor nos ta bai kontinuá pa nos por yega na un tiki mas leu. E ta mustra ku nan dus, ora bo wak na links, tur kos tabata bon, perfekto. Dios a krea tur kos bunita. Verdad? Pero awo, ora ku hende a desobedesé Dios, anto e ora ei finalmente kos a daña. Kiko a bin? A bin separashon awo. Hende separá for di Dios awo. Ok, promé nan tabata un ku Dios, awo nan a bira separá for di Dios. Kiko mas? Morto a Steven, bin. sorry, Sí. sorry. Mi por a kibra Steven, interrumpí un ratu. Ok. Pasobra e kos ta keda tòg. Knag na mi. Mi ke bai tòg un stap bèk ku Steven heel even por. Ok. Pasobra mi a tende Steven bisa ora atei ku na momento ku bo hasi e kos bo a peka. Sí, sí, sí. Promé ke esei no. No. Pero ta loke ku ami a komprondé semper eh ta ku eigenlijk for di na momento ku bo deseá algu, Dus ku bo mente, bo desea algu ku no ta bo. M'a komprendé e punto. Sí, sí, m'a komprendé. Eigenlijk b'a peka, to? Sí, Hesus a bis'é den Mateo, el a bisa ken ku wak, el a kue un voorbeeld riba e parti di relashon di hòmber i muhé, el a bisa ken ku wak un muhé i deseá, ya a peka. Pasobra e piká ta kuminsá na unda? Den e mente. Mente, si. No ta e e simplemente e e accion eigenlijk ta e parti final, bo ta wera? Ja. Pero ta cuminsa den e mente. Awo, ki ta pasa wa den akinanan, bo ta bo ta mira Eva, pero nos no ta mira den su mente. Ok, pero tin un fase kaminda e ta pasa, kaminda e hende ta desea e ko awo, pero e ke hacié. Juist. Bo comprende? Anto e ta bai hacié ainda, pero e tin un fase ke ta hiba nan. Anto esei nos ta bai kue den e lèsnan mas despues, kaminda nos ta bai drenta den hustifikashon pa medio fe, pasobra nos tin bai studia kiko ta piká, ki ora ta piká, anto nos ta bai amplia. E ta un bon pregunta ku hermana hasi, ok, i nos ta bai den dje mas den detaye. Awor ki mi a djis chepe pa mi sigui, pero nos ta bai despues mas den detaye. Den dje. Bon pregunta. Keda pendiente. Camino nos ta bay cue den Santiago capítulo 1. Camino Santiago ta bay splica esey net net. Sí, nos ta bin bek riba dje, herman. Ke men di skibie den bo agenda, pone un vraagteken zo tra, pasobra nos ta bay conteste cu Bijbel. Ok. Dus door di pica bin sufrimento. Trabou duro. Ta bera soda, kiko, trabou duro, bou, hisa heru, anyhow. Infelisidat, doló, bo ta mira e muhé te na rèks grita ora e daña yu, e ta bisa min ke mas, despues ta bolbe traha dos tres mas tòg, pero finalmente doló, bo a komprendé? Enton Dios no traha muhé ku muhé tin un grita ku haña tantu kos asina, ku e hòmber su man twise, no, e kos tabata gewoon algu perfekto, pero doló a bini dor di piká. Ok, awor, tin dos versíkulo, nos ta bai kue. Kiko Beibel ta siña nos ora ku piká a drenta? Ban wak awor, ken por lesa? Romanos 5 i versíkulo 12. Ok, Romanonan 5. Sí. 12. P'esei, meskos ku dor di un hende piká a drenta den mundu, i morto dor di piká, i asina morto a pasa pa tur hende, pasobra tur a peka. Ok, tremendo. Ken bo lesa e siguiente, pido? Pasobra e pago di piká ta morto. Ok, dus pago di piká ta morto. Ok. Dus Señor ta bisa nos, p'esei mesun kos dor di un hende piká drenta, asina e morto a pasa pa tur. Ke men awe eigenlijk nos un por yuda. Finalmente morto nos tur tin ku muri un dia por otro si Jesus no a bin ainda. Anto ku nos por pasa di bida pa bida. Pero morto Ta pa riku, grandi, pober, santu, malbado, kriminal òf hende normal, loke sea, morto ta pa tur hende. Oke, dikon? Pasobra Dios a bisa Adam bèrdat, Dia bo kome, lo bo muri sigur. I Adam i Eva a kome, i p'esei awe nos konosé morto. Dios no a krea hende pa muri, Dios a krea nos pa kiko? Biba pa semper. Dus morto no ta den nos. Nos kurpa ta stoot af morto. Ta hopi difícil pa un hende mata su mes. Un hende pleeg zelfmoord, ta hopi difícil. Un kos, diabel mester a poderá di e mente dje hende kompleto pa hasi, pa hiba hende na e akto ei. Si no hende no ta hasié. Awor dikon? Ban wak awor. Nos ta bai wak awe. Um, sí, ban avansa. Ok, dus dit bisa yori Dios no por cambia Ningun momento so. Ken por lesa Santiago 1, 17? Ken por lesa Santiago 1, 17? Ami por, Steven. Ok, dal bai. Tur bon regalo i tur don perfekto ta for di ariba, i ta baha bin for di e Tata di lusnan, serka kende no tin variashon ni sobra di kambio, sombra di kambio. Juist, sombra di kambio. Tremendo. Ke men di den Dios no tin kiko? Sombra di variashon. No tin kambio. Ke men Dios ta e mesun Dios djayera, e ta e Dios di awe i pa semper. Dios no ta kambia. Ta hende ta kambia, no Dios no. Wak awo. Génesis un 26 ta bisa, E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba piskánan di laman, riba paranan di shelu, riba tur e bestianan di kria, i riba henter e tera, i tur e bestianan ku ta lastra riba tera. Ke men di Dios a krea nos den su imágen i semehansa. Den otro palabra, el a krea hende perfekto, pasobra Dios ta perfekto. Dios ta santu, el a krea nos santu. Dios ta sin mancha, el a krea nos sin mancha. Pero da logis, ora piká drenta, hende a haña tur e ma, hende a haña mancha, hende a wòrdu separá, hende ya no ta perfekto, tantu físiko, tantu spiritual. Dus, dus eigenlijk kreashon a daña dor di piká. Oké, ban sigui e ora ei. E lei di Dios awo, e por kambia? Lei di Dios por kambia No. riba nos? No. No. Nunka. Nunka. Ok. Sí? Dikon? Pasobra Dios no por kambia. Kambia. Ta nifiká ku su lei tampoko no por kambia. So dikon? E lei ta kiko di Dios? Karakter. Su Karakter. karakter. Amen. Pasobra dikon? Ora bo wak riba e screen ken bo lese? Romano shete diesdos. Romano Asina 7:12. anto, lei ta santu, i e mandamentu ta santu i hustu i bon. Juist, ke men di lei ta santu, hustu i bon. Dus e ora ei wak, ora bo wak bon, Dios ta santu? Sí, Dios ta santu. Dios ta hustu? Klaro Dios ta hustu. Dios ta bon? Klaro Dios ta bon. Ke men e lei tin tur e e karakteristikanan di Dios den dje. Lei ta bon pasobra Dios ta bon. Lei ta santu pasobra Dios ta santu. Lei ta hustu pasobra Dios ta hustu. Ke men ora bo papia di e mandamentu, Bo ta papiando di Dios. Ta su karakter ekspresá riba den e letranan ei di e lei. Ok, dus awor e pregunta ta bin, E lei awor, ta ki ora e Dies Mandamentu a bin? E tabata t'ei semper òf na mitar di kaminda el a bin? Semper ta kon? E Dies Mandamentu ta t'ei semper? No. No. Ora Sí. piká drenta mundu. Despues ku piká drenta mundu. Ok, m'a tende no, m'a tende sí. Tin, tin un ruman a bisa despues ku piká drenta mundu, anto. E karakter no. Sí. Juist, ok. Sorry, e ta tin semper sí. E ta te pe kuminsamentu. Pero Ok. despues el a, el a, e nobo, e nobo ku el a bin kuné, el a, el a grab'é den nos kurason. Sí, aun ta. Ok, m'a komprendé. M'a tene un par di kos dor el kare, pero m'a komprendé e puntonan. Ta tin un bon punto bin dilanti, pasobra ta tin un ruman, un hermana bisa, e ora ei ku e lei komo ke ta e karakter di Dios ke men di Dios un por kambia, ke men lei ta dei semper. De bèrdat? Juist, juist. Anto si. Dus nos ta tende hermana Chetty ku Sandra bisa esei, tabata tremendo. Anto mi ta kontentu ku mi a tende Un stem di mi tata tambe den background so mi ta puntra berdad donde sta los caballeros so berdad den di muher so ta contesta nada contra mi ta contento pero mi ke men de berdad donde sta los caballeros ok Sí, pero pero ora el a trae mundo, ora el a yega el, el, el dia di Sabat, el di warda mi dia di Sabat. Ke desi e lei ta tei kaba. Correcto, Amén, tremendo, amén. tremendo. Bon punto tambe. Dus voor e bisa war e Sabbat eigenlijk, pasobra e Sabbat ta den e mandamento, anto e ora e mandamento ta ei kaba. Anto e tremendo. Dus e ora ei, ora nos wak e partinan ei, ora Dios a bisa no come di e palu ei, logicamente ta Dios su lei. Pero kòrda bon, e hende no tabata konosé bon i malu, dus Dios no ta tin bis'é no hòrta, no mata, so no ta tin matamentu, no kometé adulterio, no ta tin adulterio. Dus e hende tabata konforme dje boluntat di Dios kaba. P'esei Dios a bis'é, Djis no kome, ku esou mi no ke pa bo hasi. Pero logi despues Dios mester a habri e lei fo'i otro pa bisa Moises, Bin tum'é, Dios mes skibié, pasobra ta su karakter. Anto e ora ei e hende por a komprondé, ok, no hòrta, no mata, etsetera, etsetera. Ma mira, dus e lei tabata t'ei semper awo wak. Ta esaki ta e punto awo, pasobra kiko Dios a duna kada ser humano? Kiko Adam tabata tin, Eva tabata tin, angelnan tabata tin, tin ke tu bai, nos tin ke tu bai, kiko nos tin? Nos tin, korekto. Libertat liber. Korekto. Dus libre albedrio, e libertat pa skohe. Ok. Ban wak ewo. Dus tur ser bibu tin libertat di skohe. Pasobra awe tin hende ta bisa, pero dikon Dios a permití Bo por kere Dios por permití dikon Dios a bute palu den e hòfi? De bèrdat? Te pa nan bai komé, te pa, Dios sa ke nan ta bai mishi kuné tòg, dikon Dios a pon'é? Dikon? Pero nos a studia awor ku e palu den e hòfi eigen ta Dios su mandamentu. Ta mir'é? Anto Dios a duna hende kiko? Libertat di skohe. Si Dios lo a kita su lei, Anto hende no ta tin niun eskoho, nan lo sirbi Dios, no ta tin un otro modo di hasi. Pero Dios ta un Dios kiko? Un Dios di amor. De berdad, mesun kos ku un hende ta kasá, nos bisa un hòmber ku un muhé ta kasá awendia, wak, tin tantu muhé ifó. De berdad, i tin tantu hòmber ifó. Awor e muhé ta verwagt ku den tur e muhénan ku tin ifó, ku e hòmber ta balorá e komo su esposa, su úniko prinsesa. No ta bèrdat? I vise vèrsa, e hòmber sa ku tin mil i un hòmber afó, por ta mas tipo kuné mes. Pero, e ta verwagt ku den tur e hòmbernan ei, e muhé ta balorá e ku ta su esposo komo su prins. A mir'é dus, asina Dios tambe ta. Dios ta duna nos e libertat ei pa nos demostrá, ei, Dios ta nos Kreador, p'esei nos ta alab'é, p'esei nos ta ador'é. Nos no ta ador'é bou di pressure òf pasobra no tin moda di hasi. No, Dios a krea nos liber, so libertat ta bin dor di amor. Wak awo. Un Juan kuater ocho ta bisa nos esei. Oke, mi ta bai les'é, nos ta bin bèk riba dje despues. E ta bisa bo, Dios, nos ta stima Pasobra Dios ta amor. Ok, ban sigui. Tur ser bibu tin libertat di skohe. Un hende ta bisa bo sí, pero unda esei ta skibí den Beibel? Wèl, nos ta bai les'é Ezekiel 28, 16. Tin un ruman ku ke les'é? Ya. Oh, sorry. Dal bai. Ok. Um, pa motibu di bo negoshamentu ekstenso, bo a yena ku violensia i bo a peka. P'esei mi a tira bo for di e seru di Dios komo, komo algu profano i mi a destruí bo, o kerubin wardadó, for di meimei di e piedраnan di kandela. Ok, tremendo. Danki hermano. Ke men, e ta bisa bo pa motibu di bo negoshamentu. Ok, ora nos papia di negoshamentu, kiko e ta? E ora bo tene negoshamentu, dos hende ta binse ku otro, mi ta bisa tene ki, mi ta bende outo 4000 florin. Abo ta yega serka mi i bisa mi, oh bo no, wak, mi ta 3000 mi por paga bo. No, 3000 ta muchu tiki. No, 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 ok, bon, mi ta na bo 3005. Mm, mi ta pensé, mi ta bisa, ok, bon, bon, 3005. Ok, dus negashamentu ta un kiko? Entrecambio. De verdad? Bo ta entrecambiá palabra. Dus fuera bo entrecambiá, ta nifiká e ora ei ku bo ta liber. So, ami ta liber pa bisa bo, no, 3005 mi ta paga. Abo ta liber pa bisa bo ta tum'é òf bo no ta tum'é. Dus negoshamentu ta algu liber. Dus Lucifer akinan tabata interkambiá, so e tabata kiko? E tambe tabata tin libertat. Bo a mir'é? I den su libertat, p'esei ta bisa akinan, bo a yena ku violensia i bo a peka. Bo a mir'é? Dus den su negoshamentu di e promé fase, diablo no peka ainda. Pero segun tiki tiki e ta kana bai hiba na unda? Piká. Nos ta bay studia esey kora bon un tiki mas despues den mas detaye. Ok, Genesis 2, ken por lese? Vers 17. Ma di e palu di konosimiento di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. Ok, mirando Genesis 2, nos ta mira Lucifer tabata tin kiko? Opshon. A mira? E ta tin opshon di den su negoshamentu hala atras, aseptá loke Dios ta ofresé, òf sigui persistí. Akinan tambe nos ta mira Adam. Adam por a kiko? Adam por a disidí di kome òf no kome. Dus Adam ta tin kiko? Libertat. P'esei Dios a bisa, Dia bo kome, tanten ku bo no kome lo bo no muri, pero dia bo kome lo bo muri sigur sí. Ke men Dios a duna Adam kiko? E libertat. Pekisia. Juist. Bo a mir'é? Asina Dios a duna tur hende. Angel libertat, nos libertat. Dios ta un Dios di amor. Wak awo. Nos ta bai wak awo kon e libertat aki ta wòrdu usá. Isaías 14, 13. Ken por les'é? Te ku 14. Ma, ma bo a bisa den bo kurason, Lo mi subi na shelu, lo mi hasi mi trono mas haltu ku e streanan di Dios, i lo mi sinta riba e seru di asamblea na e partinan mas retirá di nort. Lo mi subi mas haltu ku e alturanan i e nubianan, i lo mi hasi meskos ku e Altísimo. Ok, dus ora bo para ketu bo wak e vers, ma m'a highlight e ku berde. Akinan bo ta mira, pasobra e ta bisa, Ma bo a bisa den bo kurason. Nta, mi taba bisa. Mira, dus den bo kurason ta mente, dus bo a tuma un desishon, un pensamentu den bo mente. Anto ki ki e tabata pensa? Dus e a pensa ku el a subi na shelu, E a pensa pa hasi su trono mas altu ku e streanan di Dios. E a pensa pa sinta riba e seru, ok, en e a pensa pa bai mas altu ku e nubianan, bula pasa Dios over. Dus e a bisa lo mi ke ta meskos ku e Altísimo. Ke men, e tin e libertat pa pensa, pa hasi. Pero Dios ta konsehá, no hasié, e ta disidí, e ke hasié. Ban wak kiko Dios a bisa di Adam awo. Génesis 3, 12. Ok, tiro. Génesis 3, 12 ta bisa, I e hòmber a bisa, E muhé ku bo a duna duna pa ta huntu ku mi, ta el a duna mi for di e palu, i mi a kome. Ok. Dus akinan bo ta mira na links, bo ta mira Lucifer akinan, e ta bisa lo mi. Anto, ora bo wak den e parti di Adam tambe, ta e mesun kos, i mi a kome. Dus e desishon di Lucifer pa faya ku Dios, e desishon di Adam pa faya ku Dios ta desishon propio. A mire? Dus nan a skohe boluntariamente di nan mes pa hasi loke nan a hasi. A mire? Dus Dios ta respetá eigenlijk e desishon di kada hende. Anto esei ta bunita di Dios, pasobra Dios no ta pèrs riba niun hende pa e hende hasi kos. Ora Dios ta respetá bo desishon. Laga nos wak e ora ei kiko ta piká. Keda nos tin Santiago kapítulo 1 i vèrs 13 te 15. Ok, ken por lesa? Mi ta resele. No laga ningun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, Mi ta wòrdu tentá dor di Dios. Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes no tenta ningun hende. Ma kada un ta wòrdu tentá ora ku e wòrdu atraé i sedusí dor di su mes pashon. Anto ora pashon konsebí, e ta duna lus na piká, i ora piká keda kumplí, e ta produsí morto. Morto, juist. Bo a mira el, dus esaki ta e parti kaminda Nemi ta bisa Nela hoy sowieso mi ta bai den full detaye di dje. Pero, Ma mir'é, ma mir'é. Juist, esaki ta e teksto. Bo a mir'é? Dus ki ta pasa, e tin un fase pa kana hiba na piká, anto piká sowieso ta produsí morto. Dus e hende ta wòrdu atraí, ok, ainda ora bo wòrdu atraí, bo bo no a faya. Bon pega, pasobra un un ehèmpel ho, bo ta bisa manera dòkter a bisa bo no kome bolo pasobra bo tin suku, ok e ta hasi bo malu, ok pero ora bo wak e bolo den supermarket bo ta bisa e e koe ta babon homber, dal un koe mi koe un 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 ya dal un dje kone bolo di chukulati nan aki kan kan suku pero e koe ta babon homber, ora bo wak e ta atrae bo, bèrdat? I finalmente, dor ku bo gust'é, no? Pasobra si bo no ta gust'é ku bo ta pasa bai riba dje gewoon, bo no ta wòrdu ke koi. Pero es, laga nos bisa, boli chukulati bo stim'é. Dus e ta atraé bo. Un ta dia, un ta Dios ta tenta bo, diabel ta bin ku su tentashon. E ta hasié mas bunita. Entonces diabel ta bira mas así ta tap pone kumpra un bai ku dos. Mas mihó ainda. Bo bisa, e e, anto mi paña dos na lugá di un. Ata nan a baha e prijs tambe. Dus e tentashon t'ei, e tentashon t'ei, pero tanten ku e finalmente e desishon no tuma lugá den momente, ok? Anto e ora ei, si bo e ta bai hiba na un akshon, pero bo e bo por wòrdu tentá, pero bo por rechasá e tentashon. Ta mir'é? Dus ora bo rechas'é no ta piká, pero ora bo ba den dje meu bisa no, e e mi tin gana di kue awoki, dal un wap de koi, ya bo a kuminsá bai leu kaba. Bo komprendé? Pasobra wak, mi kue un ehèmpel bèk riba loke Hesus a bisa, esun ku mira muhé i deseá, en bisa mira so. Bo komprendé? So bo por kana wowo será. Juist. Bo mester mira, si Dios a traha nos ku wowo. Nos mester mira, pero ora ku nos sigui alimentá e kos, anto e ora ei por dise nos no haña chèns di hasié, pero ya e hasimentu ta den e mente kaba. Dus bo mes a krusa e liña ku Dios a bisa bo pa bo no krusa. Anto einan e ta bira piká. A mir'é? Dus aki nan bo ta mira piká tin fase. Promé ke bira piká e tin un fase. Ok, pero nos ta bai splika esei den mas detaye pasobra ta hopi importante ora nos studia e tema di hustifikashon pa mi. Ok, dus piká awo ta un misterio pasobra piká no tabata eksistí, Dios a krea tur kos perfekto, anto ki mishi piká den kurason di Lusifer? Ki mishi? P'esei Beibel ta bisa nos e ta un misterio. Ban wak kiko un hermano bai ta splik'é. E ta bisa asina aki, Para muchos el origen, esei ta Conflicto de los Siglos, capítulo 30, página 547. Para muchos, dus pa hopi hende, e origen di piká i e e dikon di su eksistensia a kousa un gran perplejidat. E ta bisa, Ven la obra del mal con sus terribles resultados, nos ta mira e obra di obra di maldat ku e teribel resultadonan di doló, desolashon i e preguntanan ku por eksistí, i i todo eso bajo la sobrenania de aquel cuya sabiduria i poder i Amor son infinitos. Dus hende ta bisa, Kon por ta Dios a permití e koi ki mishi piká? Anto tin hende ta kulpa Dios, no ta bèrdat? Nan ta kulpa Dios, bisa mi no ke sirbi Dios pasobra ta Dios me ta ke ke koke tuma lugá. Anto ta bisa yori, Es esto un misterio ke no puede explicarse. Dus bo no por splika kon piká a lanta den Lucifer su kabes eigenlijk, bo bo por splika e koi. Anto ta bisa, y su incertidumbre y sus dudas de los los dejan ciegos ante la verdades plenamente revelada en la palabra de Dios y esen esenciales para la salvacion. Dus hopi bia nos ta bai kibra kabes keko, siendo keko ta un misterio, bo no por splik'é. Anto e hopi bia nos ta perde fo'i bista tur e kosnan ku Dios ke siña nos. Wak awo. E ta bisa, Hay kienes, dus tin hendenan ku ta investigá aserka di e eksistensia di piká. Tratan de inkurir loke Dios nunka reveló. Dus nan a trata di inkluí den nan siñansa òf loke nan ta studia kon ku Dios no a bisa. Ok, de aki no encuentran solucion a su dificultades. Bo no ta haña solucion na e dificultadnan. Y los que son dominados por una disposicion a la duda y a la cavilacion lo aducen como disculpa para rechazar la palabras de la Santa Escritura. Otros, sin embargo, no pueden dar cuenta satisfactoria del gran problema. del mal debido a la circunstancia de que la tradición y las falsas interpretaciones han obscurecido las enseñanzas de la Biblia referentes al carácter de Dios, la naturaleza de su gobierno y los principios de su actitud hacia el pecado. Dus eigenlijk hende tin be ta bruá, nan ke splik'é, pero ei me bon por splik'é. P'esei Dios ta bisa ta un misterio. A mir'é, pero nos ta mira claramente si wak ta bisa, el pecado es un intruso y no hay razón que puede explicar su existencia. Es algo misterioso e inexplicable. A mir'é? Dus bo sigui lesa despues kiko ta. Dus nos a mira eigenlijk, ok, aki nan tin un parti mas. Antes de la aparición del pecado había paz y gozo en todo el universo. A mir'é? Todo guardaba perfecta armonía con la voluntad del Creador. El amor a Dios estaba por encima de todo y el amor de unos a otros era imparcial. Bo mira, dus Dios su gobierno, Dios su, Dios, Dios pa loke ta, e ta amor. En ta otro. Dus no tin splicacion pa pica con el a nance, con el a lanta, siendo cu Dios ta bon. Tur cos ta perfecto. Ki mishi pica den mundo? Laga nos sigui bai. Romano 3, 20. Ken por lese? Ruman por lese? Ok, mi ta lesa. Pasobra pa medio di e obranan di lei ningun hende lo no ta hustifiká den su bista, pasobra dor di lei ta bin konosementu di piká. Ok, bo a mir'é, Romano 3, 20. Dus, e ta bisa bo ei pasobra dor di lei ta bin konosementu di piká. Ok, dus si no tin lei, no tin piká. Ta piká ta siña nos, no, sorry, ta lei ta siña nos kiko ta piká. Korekto. Ban sigui wak awo. Romanos shete shete. Ken por lesa? Romanos shete shete ta bisa, Kiko nos lo bisa anto? Lei ta piká? Di ningun manera! Al kontrario, lo mi no a siña konosé piká si no ta pa medio di lei. Pasobra lo mi no tabata sa kiko ta kudishi si lei no a bisa, No kudisha. Korekto. Dus lei e ora ei ta mustra nos e ora ei e karakter di Dios. Kiko ta piká, kiko ta bon, kiko ta malu. Ta p'esei ora ku piká drenta, anto e ora ei Dios a bisa, e hòmber a bira manera nos, konosiendo bon i malu. A mir'é? Dus e awor e hende, Dios tin bai un fase mas awor ku e hende, di kual e no mester bai kuné promé. Ta djis no kome. Pero awor ku e hende kome, e e awor e hende tin e konosementu di bon i malu. Ok, dus Dios ta kera skapa e hende, pero e hende mes a hinka su mes den e kos ku nos ta awe. Ban wak awor. Dus e lei di Dios tabata for di eternidat. Ora bo resa Revelashon 11, 19, 1 Reinan 8, versíkulo 9, e ta mustra bo ku e arka di aliansa ku ta kontené e lei ta for den shelu. Dios su lei tabata tei. Ke men di Dios su lei, manera nos a bisa na prinsipio, tabata eksistí semper. Ok. Dus nos ta bai resa tur esei. Ya nos ta avansa. Ok, laga nos wak e Dus kiko e diagnóstiko ta bisa nos awe merdia? Ok, promé Juan 3, 4, ken por lise? Ok. Ken ku ta Ken? ken ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei tambe, i piká ta kibramentu di lei. Ok, dus ora ku e dòkter ta diagnostiká, E ta realisá e ora ei, pasobra nos tur ta dòkter awe, nos tur ta diagnostiká e Beibel, i nos ta diskubrí e ora ei ku piká ta kibramentu di lei. Bo a mir'é? I piká ta, sí, piká ta kibramentu di lei. P'esei ta bisa bo, ken ku praktiká piká ta kibra lei tambe. I Dios ta mustra nos kiko su lei ta awo. Oké? Mesun ku el a bisa Adam no kome, pa nos e ta ampli'el awo. Pasobra nos a konosé bon i malu, i awor e ta bisa nos no hòrta, no mata, no kiko, no tòrn, ok. Dus dor di kibra ku e mandamentu di Dios, e lei di Dios, dor di desobedesé Dios, e ta bira piká. Ok, no lubidá esei. Salmo 5, versíkulo 3 te ku 4. Ken por les'é? E ta bisa, Den mainta, o Señor, lo bo tende mi bos, den mainta mi ta dirigí mi orashon na bo, i ta spera. Pasobra abo no ta un Dios ku ta hiba gustu den maldat, Maldat no ta biba den bo presensia. Amen. Dus Dios no ta un Dios di maldat. Ora nos tende di malu, maldat, piká, kiko, esei no ta Dios. Esei ta dje enemigu. Amen. Dios ta mustra nos awe no tin arte nin parte den maldat, den piká. P'esei Santiago a bisa nos e ora, Dios no ta tenta niun hende. Dios no por yiba bo un kaminda pa bo sa pers riba bo of gaña bo pa bo kai den tentashon, pa bo peka, enton e bisa te bo a peka. No, asi ta diabel ta hasié. Dios no tin gusto den dje, wak awo. Un Juan kuater ocho, nos tin tres vers, dus nos mester e tres lesadó. Ok, ken bo dal e promé? Ok, dal e promé. Esun ku no ta stima no konosé Dios, pasobra Dios ta amor. Salmo shete djesun. Dios ta un hues hustu, i tur dia Dios ta rabiá ku e malbado. Génesis 6, vers 5, E ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera, i ku tur intenshon di e pensamentunan di su kurason tabata kontinuamente maldat so. Tremendo. Dus, nos ta mira e ora ei ku Dios no tin nada di hasi ku maldat, piká. Dios a krea tur kos perfekto. Dus e ora ei nos no por blame Dios, bisa ta Dios ke pa e mundu ta sinki, ta Dios por ke ku Putin a lanta tira bòm, ta Dios, no, Dios no ta den maldat. Dus, kiko resultado final ta bay bisa nos awe den e studio? Tin bes ta duru, bèrdat, ma nos ta mira riba pantaya pa skucha sierto bèrdatnan, pero Dios ta bisa nos esaki. Kiko Dios ta bay hasi awo, siendo ku ku e problema di piká, siendo ku Dios no por kambia, manera nos ta resa den Santiago un diashete, tampoko e lei no por kambia. Oké, dus e pago di piká ta morto, e ta morto eterno eigenlijk, pero kon Dios ta bay regla e problema aki? Dus esei ta bay bira pa nos e lès di mayan ku Dios ke pa nos mira kua ta e e e forma ku Dios ta bai deal ku piká. Pasobra dikon piká Dios no por kambia. El a bisa ku pago di piká ta morto. Ok, e hende tin ku muri, pasobra esei Dios a bisa. Dios no por kambia su lei. Dus e ora kon Dios ta bai deal ku e asuntu di piká aki? Nan mir'é? Un bon pregunta, no? Nos tera ku, nos tera kuné. Kon Dios ta bai hasi ko'i? Hmm? Kon nos ta kere Dios ta bai hasi ko'i? El a duna nos su Spiritu Santo, toch? Ok, Romano dice el a duna nos e Spiritu Santo uh, pa, pa yuda nos. Ok, bon. Kiko mas? Nou, e pregunta ta, dor ku Dios no por kambia, ta berdad pasobra hende peka kaba, morto drenta, Dios a bis'é, Dios no por kambia loke el a bisa. Awor kon Dios ta bai resolve e koi pasobra e no por kita e lei, pasobra e lei ta e mes. No ta berdad? Ok. Ok. Sí. Ok, dus Sandra bisa. Ok, dus eso, Sandra bisa door di a manda su único yu, e yu e rei obedeciendo e mandamentunan, biba e bida sin piká, etc. El a resolvé e asuntu. Amen. Ok. I el a duna nos bèrdat un voorbeeld ku nos tambe bèrdat por Sí. Ok. Tremendo, tremendo. Ok, dus e ora tin un plan e ora ei ku Dios ta trahando, berdat? I e plan a drenta, el a bira aktivo na momento a drenta. Dios a. bai plan. Tremendo. Ok. Pero awor ta keda na nos. Sí, awor ta keda na nos. Tremendo, tremendo. Asina mes. Ok, dus e ora ei nos a keda te akinan ku e studio. El a keda spannend, de berdad. Season uno, mañan ta season dos, de berdad. Dus mañan nos ta bai wak e ora ei kon Dios ta bai hasi esei. Boso kòrda bon, tur loke nos a studia, kòrda bon, awe no tabata un sermon, sino kiko? Un Bijbelstudie. Ok? Anto, ora bo ta studia ku un hende, anto e ora e hende por ta no ta komprondé e asuntu aki, e ta blame Dios, anto e ora bo tin ku kana kuné tiki tiki mustr'é ku wak Dios ta un Dios perfekto, santu, hustu i bon. No ta Dios su falta. Pasobra bo ta siña e hende ku no ta Dios su falta, pero e hende ta liber pa skohe, mesun kos ku awe, ami i abo ta liber pa skohe. Dus ta nos ta skohe si nos hasi bon of of hasi malu. Dus bo tin ku siña hende e fasenan ei. Anto kaba bo ta bai mustr'é kiko Dios a hasi pa nos. A mir'é? Anto ora bo mustr'é ora ki Dios a hasi, despues bo ta bai mustr'é ora kiko nos tin ku hasi awor. Bo a mir'é? Dus asina bo ta kana ku e hende den fase. Oké. Dus e ora ei awe nos a studia esaki. Keda pendiente pa mañan ku poder di Dios. Ok, ke nos ta bai studia mas di e palabra di Dios. Awor mayan, mi ke bisa esaki fe trempan. Normal nos tin estudio tres or, pero kere mayan mi ta kere mi tin ku estudia sinku or. Pero mi ta laga rumannan sa um, den e app si e por mas trempan of ku ta sinku or mes. Ok, mi ta laga rumannan sa den e den um, via WhatsApp. Ok, tremendo. E ora nos ta bai kanta. Nos ta bai kanta pa nos por klousura. Si no tin observashon, si tin hende tin un observashon rondó dje tema of tòg un pregunta mas promé ku nos sera. Si no tin nos ta bai den e e e les, nan bisa e kanto e ora ei. Ok, mi ta mira ki no tin, e ora nos ta bai den kanto. Laga mi share e screen e ora ei pa nos por bai kanta e ora ei. Ok, nos a mira e screen, tremendo. Laga nos wak e ora ei. Un kanto pa nos por kanta awe pa glorifiká nos Dios. Aha, nos wak. Swak, swak. Aha. Ah. Ok. Te kere kanta salba. Swak, me kore foi kabes 337 si mi entera. Algo así, no swak. Sí, 337. 337 da, no? Ok. Yo ta nabe dos bia, Steven. Yo Sí, ta nabe pasobra tin dos, 337, dos vershon. 338. Tin dos vershon di dje. Ai. Su mi ta sa ki mes e ta. Ok. 337. Bueno, laga nos ban kanta e ora ei. Nos ta bai kuminsá kanta. Wak, es, ai jo. Hasi un fout chikito aki. Ya. Nos ta bai kanta. E ta bisa e ora e ya. Salba i komi ya. Salba i komi ta gosando. Salba pa e sangri Hesus. Salba pa amor infinito. Salba pa su morto na cruz. Salba. Salba, salba pa e sangri Hesus. Salba, salba, awor mi ta un yu di Dios. Salba i felis den mi Cristo, palabra no por explica. E goso ku mi ta sintiendo pa semper su lus ku mi ta. Salba, salba, salba pa e sangri Hesus. Salba, Salbá, awor mi ta un yu di Dios. Salbá i mi sa ku un korona mi tin den e kas selestial. Na unda tur esnan ku salba lo gosa e bida eternal. Salba, salba, salba pa e sangri Hesus. Salba, salba, awor mi ta un yu di Dios. Amen. Nos tin mas disco toch? Tin un ruman ku ke kanta, pasobra mi mi stem a gasta aki. Pero hermano dice, mi ke kanta un special pa Señor, mi Rey, mi Creador. Mas di Jesus mi ke sa. Aha, mas di Jesus mi ke sa. Masha dushi kantika men, ay wak. Mas di Jesus, ok, ma pasé. Steven, por ta si, si Steven kumins'é por ta mi por siguié les pasobra mi ke sa esaki si mi konosé bon. A ver si. Vamos wak e ora ei, dan mi mand'é aki na, ya. Bueno, Nela ta bay canta un alabansa pa Señor. Mi ta Pero cumins'é, Steven, bo ki ta numero ta sigui. atrobe? 2:45. Ok, mas di Jesus, ami ke sa. Ya. Ta riba pantaya. Ok. Mas di Jesus ami ke sa, mas di su gracia i poder, mas di su salvacion goza, mas di su amor dushi gusta. Mas mi ke stim'é, oh, mas mi ke honr'é, mas di su salvacion goza, mas di su amor dushi gusta. Mas mi ke mi Hesus sigui, mas di su lei mi ke cumpli, mas mi ke sa su voluntad, mas di su spiritu haña. Mas mi ke stim'é, oh, mas mi ke honr'é, mas di su salvacion goza, mas di su amor dushi gusta. Mas di Hesus, mas oracion, mas cerca di e comunion, mas su palabra medita, mas su promesa alcansa. Mas mi ke stim'é, oh, mas mi ke honr'é, mas di su salvacion gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas di Hesus lo mi mira, mas semehante n'e mi ta, mas di su gloria mi gosa, mas su gran nomber alaba. Mas mi ke stim'é, oh, mas mi ke honr'é, mas di su salvacion gosa, mas di su amor dushi gusta. Amen. Tremendo. Amen. Amen, amen. Ok, la bai, la bai. La bai bo. Ok, un maso pa nos por clausura. Dje-sinku, kantika dje-sinku. Ok, kantika dje-sinku. Vamos a pone aki nan, dje-sinku. Mi Creador y Rey. Ok, tin ruman ke kant'é. Sí? E tambe, e tambe mi por ongeveer si Steven, pero Steven ta kuminsá así. Ah, sí. Ok. Mi creador y reina, bo mi debe tur, bo ta e soberano y fuente di tur poder, bo ta e soberano y fuente di tur poder. Bo kriaturanan di bo ta dependé, pa tur bo benefisionan nos nunka por paga, pa tur bo benefisionan nos nunka por paga. Kiko mi por duna si di bo tur kos ta? Bo gran amor ta pidi un kurason entregá. Bo gran amor ta pidi un kurason entregá. Bo grasia ta inspirá fe den bo poder. Laga kada palabra di bo semper guia mi. Laga kada palabra di bo semper guia mi. Amen. Sí. Amen. Danki, ruman Nela. Ya nos sa ku Dios tin mas donnan tambe meimei di nos. Amen, amen. Ok. Bueno, um, nos ta kontentu, rumannan, ku nos por a bin huntu studia e Palabra di Dios. Ok, den e les shete, spera mayan e les ocho, kaminda nos ta bai wak kon e plan a aktivá e ora ei ku Skritura. Ku ora nota nan, bo sa kon? Ya ora bo ta studia ku un otro hende, bo tin e tekstonan, bo mes Dios ta kaba inspirá bo, bo mes ta kaba hink'é den forma ku bo ta domin'é, I e ora ei bo por duna e studio di Beibel na mas hende. Ok, esei ta intenshon, krea disipel, e disipelnan sigui krea disipel, i asina nos huntu ta yama otronan na Kristu Hesus pa nan por wòrdu salbá. Ok, laga nos e ora ei hasi un palabra di orashon. Tin ruman ku kier resa pa nos, un orashon final? Sí, ruman ke dale oracion final. Ok, mi ta resa e ora, Steven. Bon, ok. Bon? Sí. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Nos Tata, nos ta yama bo danki pa e momento di estudio ku nos por a pasa huntu. Danki pa bo Spiritu Santu ku por a guia nos, Señor, ku nos por Ku nos a komprondé lokualnan ku nos a studia. Nos ke yama bo danki, Señor, i nos ke pidi bo pa por laga ku lokual ku nos a studia por obra den nos bida. Asina, Señor, ku nos por ta un ehèmpel i nos por hib'el tambe pa esnan ku no konosé bo ainda. Yuda nos, Señor, kada dia di nobo pa nos por renobá nos pakto ku bo, pa nos por hala mas i mas serka bo, Señor. Manera salmista ta bisa, Señor, skudriñá nos, Señor, i konosé nos kurason, i si tin kosnan malu, Señor, mustra nos asina ku nos por Trese esakinan na bo pia asina ku bo por yuda nos ku nos por pasa over di nan. Danki Señor pa bo amor, bo grasia i bo bendicion i danki pa e Sabat bunita ku bo por a duna nos. Sigui bendiciona nos durante e Sabat aki. Nos ta pidi nos ta gradisi huntu ku pordon nos piká i nos faltanan den nomber santu i dushi di Cristo Jesus. Amen. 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 Danki Chetty pa e oracion. Rumannan blessings. Nos ta contento cu nos por a studia hunto un rato e palabra di Dios. Amen. Dios ta bon. Amen. Ok. Ti tremendo. Te, te después, bo rumannan? Sí, te mañana. Te después. Sí. Te mañana cu Dios su poder. Doei. Sí. Doei. Doei. Un feliz.